Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Niguliste kirik. Saate külaline on kunstiajaloolane, filosoofiadoktor Merike Kurisoo. Head vaatamist! Täna oleme Niguliste kirikus ja esimene küsimus on, et millal on Niguliste kirik ehitatud ja kellel on ta pühendatud? Tere tulemast Nigulistesse! Niguliste kirik on üks Tallinna vanimaid ja pärineb 13. Sajandi teisest poolest. Ja nagu Niguliste nimi ütlebki, on see pühendatud pühale Nikolausele, meresõitjate ja kaupmeeste kaitse pühakule. Ja püha Nikolaus on eriline seetõttu, et ta on väga armastatud nii ida- kui lääne kirikus, aga keskajal oli ta Hansalinnades üks peamisi pühakuid. Tallinn keskajal oli ju kahe kihelkonna kirikuga, Oleviste ja Nigulistega. Ja nagu Oleviste nimi ütleb, siis Oleviste on pühendatud kuulsale Põhjamaade kuningast pühakule Olafile ja Niguliste siis Nikolausele. Mis stiilis on Niguliste kirik ja mis on basiilika? Niguliste, nagu enamus keskaegseid kirikuid, on ju ehitatud sajandite vältel. Ja Niguliste varasest ehitusloost me teame veidi vähem kui hilisematest sajanditest. Et tõenäoliselt alustati selle kiriku ehitust 13. Sajandi keskpaigas teises pooles ja kõigepealt, nagu on traditsiooniline kirikute puhul, ehitati kooriruum. Ja arheoloogilised kaevamised on näidanud, et Nigulistel oli selline traditsiooniline kastkoor, ehk siis ta on neljakandiline. Ja pikijoone valmis siis tõenäoliselt 13. Sajandi lõpul. Me teame seda, et see oli sama pikk ja lai kui praegune pikijoone, aga tuntuvalt madalam. Aga oma praeguse ruumimulje sai Niguliste 15. Sajandi alguses. Ja see oli tegelikult üldse Tallinnas ehitusbuumi aeg. Ja kirikuid ehitati ümber ja muud hoonestus samamoodi. Ja Niguliste siis ehitati ümber basiilikaks. Et oma vormilt siis Niguliste on basiilikaalne kirik ja ma seisan praegu kesklöövis. Ja kirikubasiilikatele ongi omane see, et on kõrgem ja laiem kesklööb ja üleval on valgmiku aknad. Ja enamus suuri linnakirikuid ongi basiilikad, et see on tegelikult üks kõige vanemaid kristliku kirikuvorme. Aga meie väikesed maakirikud on enamus tegelikult lihtsalt ühe löövilised kodakirikud, välja arvatud üks erand, et Urvaste kirik on samuti basiilika. Vanas Püha Matteuse kabelis ja praeguses Püha Antoniuse kabelis asub 15. Sajandil valminud Pert Notke surmatants. Keda on maalil kujutatud ja mis on maali sõnum? Matteuse kabel, jah, keskajal Antoniuse kabeli nimetus oli teine kui tänasel päeval. Et Antoniuse kabel on üldse üks kõige ilusamaid keskaegseid kabeliruume Eesti sakraalarhitektuuri pärandis. Ja see kabel ise tegelikult sellisel kujul, nagu ta on tänaseni meie ees, on siis 15. Sajandi lõpust. Aga 14. Sajandi nii-öelda see varasem kabel, Matteuse kabel, see oli tegelikult poole väiksem kui praegune. Ja kui see kabel nii-öelda laiendati, siis tõenäoliselt 1490. aastatel otsustati sinna siis tellida surmatantsumaal. Surmatantsumaal on väga eriline, väga paljudel põhjustel, eeskätt see tõttu, et tegemist on ainulaadse, monumentaalse, väga suuremõõtmelise teosega. See on omistatud Pert Notkele, võib-olla siin Põhja-Euroopas iliskeskajal kõige tuntumale, kõige olulisemale Lübecki meistrile. See on erakordselt, kvaliteetselt ja kõrgetasemeliselt maalitud. See on tõesti väga eriline, erakordne teos. Ja see on ainus lõuendile maalitud keskaegne surmatants, mis on tänaseni säilinud. Ja säilinud on ju ainult algustükk, et surmatantsumaale on alles küll, aga need on enamasti freskodena. Ja need on reeglina väga pikad, et me oletame, et meie surmatants oli algselt ligi 30 meetrit ja seal kujutati
tõenäoliselt ligi 50 tantsivat, surmaga tantsivat figuuri. Et miks me seda arvame? See tõttu, et suhteliselt noore meistrina Bert Notke maalis Lüübeki maarekiriku surmatantsu 1460. aastatel, mis kahjuks ei ole säilinud ja oli juba varausel väga halvas korras. Ja sellest tehti 1701 koopia, et see kuulus Wartmani koopia oli tegelikult siis alles kuni teise maailmasõjani ja see hävis. Et need on nii-öelda Tallinna ja Lüübeki surmatants, et nende lugu ja uurimislugu on käinud alati käsi käes. Aga mis on müstika meie surmatantsuga on see, et kirjalikesse allikatesse ilmub alles 17. sajandil, et esmakordselt Tallinna surmatantsu siin samas Nigulistes on nimetatud 1603 ja Antoniuse kabelis siis kindlalt mõnikümmend aastat hiljem. Et miks see erakordne on see, et Niguliste ja üldse Tallinna keskaeg on eriline seetõttu, et meil on alles väga palju kirjalike allikaid. Ja ka Niguliste arveraamatud on säilinud ja tänu neile me teame tegelikult väga palju minu selja taga seisva uhke Tallinna Niguliste kiriku pealtari retaabli tellimise kohta. Et see on see kuulus Lüübeke meister Hermen Rode, kelle töökojasta siis telliti. Aga surmatantsu Niguliste kirjalikes allikates me ei leia. See muidugi ei tähenda seda kohe, et see ei ole siia tellitud või siia mõeldud. Aga on täiesti võimalik, et Antoniuse kabeli puhul peeti siis eraldi arveraamatut ja see võib olla ka suurem annetus mõne gildi, tsunfti või jõuka kaupmehe poolt. Aga tihti küsitakse, et kui see maal oli nii suur, et kuidas ta siia Antoniuse kabelisse ära mahtus, sest see kabel on suhteliselt väike. Siin see märksõna on lõuend, et see Lüübeki Maarja kiriku surmatants oli samamoodi lõuendile maalitud ja Lüübeki Maarja kabeli surmatantsu kabel on tegelikult palju väiksem kui Niguliste kabel. Ja seal paiknes ta pingistiku leeni kohal. Et ta nii-öelda siis lõuend muutustas toa ülemise osa ja ta tegelikult ongi nii-öelda siksakitades paigutatud siis seinte äärde ja on võimalik, et meil siis samamoodi. Ja Antoniuse kabelist tegelikult väga palju ruumi ei olnudki, et keskajal oli seal tõenäoliselt kolm kõrvalaltarit, mis siis samamoodi oma ruumi ära võtsid. Niguliste kirikus asub Hermen Rode töökojas valminud pealtari retaabel. Pealtari maalil on kujutatud 16 seeni Püha Nikolause ja Püha Viktori elust. Mis lugusid need altari maali osad räägivad? Niguliste kiriku pealtari retaabel on erakordne teos. See on üks kõige suuremaid ja kõige paremini säilinud Põhja-Saksa kappaltareid kogu maailmas. Ja ta on topelt tiibadega. Et mida lihtsamalt seletada, ta keskosas on korpus, sellel korpusele siis kinnituvad tiivad, kaks paari tiibu ja neid avades ja sulgedes on siis võimalik muuta selle pildi programmi vastavalt siis kiriku aastale ja liturgiale. Ja just selles teises vaates on need põnevad seenid siis Viktori ja Nikolause elust. Miks Viktor ja miks Nikolaus? Nikolausega on asi lihtsam. Tema oli siis kiriku kaitsepühak. Püha Viktor tõenäoliselt oli Tallinna linna kaitsepühakuks. Et siin on siis kõrvuti linna ja kiriku kaitsja lood. Ja need lood on siis mõlemal siis 8 tseeni ja iga tseeni all osas on teksti riba. See on siis alam saksakeelne tekst, mis selgitab, mida on igal tseenil kujutatud. Ja Püha Nikolause legendi lood on võetud siis kuulsast kuldlegendist. Et need tõesti sõnasõnalt pärinevad sealt. Viktoriga nii lihtne see lugu kahjuks ei ole ja tegelikult me tänaseni ei tea, millisest Viktori legendist siis need tekstid pärinevad. Ja Viktori puhul on küsimus ka see, et miks just tema oli Tallinna linna kaitsja, sest et ta tegelikult Hansa linnades ja siin Põhja-Euroopas oli suhteliselt vähe tuntud pühak. Et ta on selline klassikaline sõdurpühak, Marseille Viktor, et nagu see nimi ütlebki siis Prantsuse aladelt, et on täiesti võimalik, et linnas oli Viktori reliikvia või mõni tähtis, linnale tähtis sündmus toimus siis Viktori mälestuspäeval. Aga Püha Nikolaus on siis Niguliste pealtari retaablil oma kõige tuntumate lugudega ja see lugu
Ta jookseb tänapäevaselt öeldes nagu koomiks, et neli ülemist lugu, neli alumist lugu ja algab loomulikult siis selle kuulsa looga, kus Nikolaus annetab vaese mehe kolmele tütrele kaasavara, et ta saaks siis need mehele panna ja et tütred siis säästa nii-öelda kurvast saatusest. Ja see on tegelikult see lugu, kus on alguse saanud see Santa Clausi ja jõuluvana traditsioon. Ja sealt edasi on siis kaks seeni, kus siis räägitakse lugu, kuidas Nikolaus Müüra linna piiskopiks valiti. Ja see neljas, see kogega Nikolaus, et see on kõige tuntum ja see vaatab meile tihti vastu Eesti keskajale õpikutest või teistest ajalaraamatutest. Et seal siis Nikolaus tegeleb oma nii-öelda põhitööga. Lõbusemalt öeldes, et seal ta siis päästab merehädas kaupmeeste nii-öelda kaubad ja need meremehed ise ja see laev, mida seal on kujutatud, ongi ehtne keskaegne koge, et siis see sama laevatüüp, millega siis Läänemere Lansa kaupmehed purjetasid. Ja alumises reas on tegelikult veidi vähem tuntud lood Nikolause elust, kus ta päästab kolm kinnivõetud aadlimeest ja sellest siis järgmises ta ilmutab ennast unes keiser Konstantinus Suurele, kes siis vangistas ilmsüta kaupmehed. Nikolaus siis unes ütleb keisrile ole hea ja vabastanad ja keiser siis ka teeb seda. Ja viimane Nikolause tseen on siis tema lahkumine siit maisest elust. Ja seal on ka näha, kuidas kaks väikest inglit viivad siis Nikolause hingekese taeva poole, et Nikolaus on saad sellise pisikese mitras mehikesena teel, siis tema hing on teel siis taeva poole. Aga räägime veel ka siis Püha Viktori elust, et seal on ka üks linnavaade kujutatud. Püha Viktor on traditsiooniline märterpühak, sõdurist märterpühak. Siis nii-öelda see varakristlik kristlasest sõdur, kes on siis paganast keisri teenistuses ja keeldub sõdimast kristlaste vastu, just siis oma usu tõttu. Ja see tõttu teda piinati, üritati panna ta usust taganema, aga ta ei teinud seda. Ja tegelikult on siin kaheksat seenil kujutatud Viktori kannatuslugu, mis mõnes mõttes on võrreldav ka Kristuse enda kannatuslooga. Ja me näeme siin tema alandamist, tema piitsutamist, tema piinamist. Ta viiakse ka pagana kuju ette, et ta seda kummardaks, ta ei tee seda või lööb seda jalaga. Ja sellega oli siis ka tema saatus otsustatud. Ja viimasel ööl siis enne tema hukkamist ilmutas talle vangistuses ka Kristus, kus ta siis sai jõudu juurde. Ja see viimane Viktori seen on nii-öelda ka kõige tuntum. Mitmel põhjusel see peamiselt see tõttu, et seal on kujutatud Lübecki linnavaadet ja see on tõenäoliselt üks kõige varasemaid, võib-olla isegi kõige varasem kunstis kujutatud Lübecki vaade ja see on väga omane just Hermann Rode töökojale. Rode ja Notke olid kaasaegsed ja nad mõlemad nii-öelda töötasid kogu Läänemere ruumis. Ja Hermann Rode töökojast on pärit neli retaablit, mis on siis väljaspoolt Saksamaat. Rootsis on neli väga ilusat Rode töökoja retaablit, kus on siis samamoodi kujutatud Lübecki vaadet, aga me ei näe sellist uhket Lübeckit nagu siin, vaid sellist väiksemat panoraamil. Ja mõnes mõttes see töötas keskajal nagu kvaliteedivärk, märk, et sellega näidati teljale ja näidati ka vaatajale, et see teos on tellitud või see on siis valmistatud Lübeckis. Et nii-öelda meistri signatuuri asemel kasutati siis linnavaadet. Väga huvitav on tegelikult ka Niguliste kiriku predella, kus on väga huvitavad sümbolid. Näeme nii lõvi kui paavsti krooni kui piiskopi mütse kui ka abti mütsi kui ka kardinali kübarat, et keda seal on kujutatud ja need on ka päris haruldased. Predellal on kujutatud suuri kirikuisasid ja ordude asutajaid.
Ja meie ju tavaliselt vaatame vaataja poolelt, aga tegelikult nii keskaegseid teoseid kui ka üldse ka hilisemad kirikukunsti, kui me räägime heraldikast või vappepitahvidest, tegelikult loetakse nii-öelda teose vaates, ehk siis peeglis. Aga meie poolt vaadates siis esimene siin reas on Clairvaux-Bernard ja talle järgneb siis Gregorius Suur, Püha Hieronymus, Augustinus ja Ambrosiumus. Ja viimane selles reas on siis Nursia Benedictus. Ja kui need uksed avada, siis Predella keskel on kujutatud 8 liiget pühast õimkonnast. Ja tiibadel maalituna siis püha õimkonna on vähem tuntud liikmed ja tegelased. Keda on kujutatud mustpeade altaril? Ja praegu ma seisan mustpeade vennaskonna Maarja altari retaabli ees. Ja see erinevalt siis pealtari retaablist on valminud Madalmaades, Brüges, mis oli kõige uhkem ja kõige olulisem kunstikeskus siis 15. sajandi lõpul. Ja see on samamoodi kahe tiivapaariga, topelt tiibadega, mis on väga levinud saksakeelsetel aladel siin Põhja-Euroopas, aga Madalmaade retaablid enamasti on ühe tiivapaariga. Et me näeme seda hiljem siis meie kannatusaltari puhul. Ja siin see tegelikult osutab konkreetselt tellija soovile. Et need olid siis mustpead vennad, kes nii-öelda lähtusid sellest saksa stiilist ja oma soovist. Ja see pildiprogramm on ju ka väga tellija nagu üldse keskaja kunst alati on. Ja avatud vaade, see kõige pidulikum vaade, mille ees ma praegu seisen, see kujutab siis keskel neitsi Maarjat Kristuslapsega ja Maarja on siin kui taevane kuninganna. Ta kannab krooni ja hoiab siis kätel oma poega. Ja tema selja taga on aulina, selline uhke baldahiiniga aulina, mis nii-öelda veel vääristab siis Jumala ema tähenduste positsiooni. Ja teda saadavad kaks sõdurpühakut, püha Viktor ja püha Jüri. Ja need mõlemad olid siis vendadele, ehk siis mustpeadele väga olulised kaitsepühakud. Mis on just omane mustpeadele ja aga laiemalt Tallinna pühakukultusele on sõdurpühakute austus. Ja see on minust ka selline väga ilus ja otsene näide sellest. Ja tiibadel on siis seismas püha Gertrud Nivoost, siis ka Madalmaade, siis Flandria päritolu pühak abtiss, nii-öelda kloostri pealik ja teisel pool siis püha Franciscus, see kuulus ordu asutaja ja Franciscusele kohaselt on alati oma lihtsas rüüs ja me näeme ka tema stigmasid, et ta on siis ka nii-öelda talle kohaselt esitletud. Sellele retaablile on omane erakordselt rikkalik luksusesemete esitlemine. Ja see on just siin selles avatud vaates väga hästi näha, et taustal, pühakute taustal on siis väga kallis tekstiil nii-öelda tollases maailmas. Selline granaatõuna mustriga Itaalia tekstiil. Jumala ema jalge ees on pärsia vaip, mis on ka tõeline selline luksusese ja seal on ka pisikene vaas, ka selline lüster vaas, mis siis üldse nii-öelda Neitsi Maarja piltidel on tavaline vaasi kujutamine, et Neitsi mõnes mõttes ka ise on vaas, et ta on see püha anum siis selle Kristuse hoidja, aga selles vaasis on ka lilled, siis liili ja võhumõõk, mis on siis Neitsi puhtuse ja Neitsi kannatuse sümboliks. Ja see väike Kristuslaps hoiab siis käes väikest nilki, mis siis viitab samamoodi tema kannatusloole. Keda on kujutatud püha õimkonna altaril? Püha õimkond on Neitsi Maarja emapoolne suguvõsa, mis kujutab siis Neitsit koos oma poja ja ema ja õdede ja suure suguvõsaga.
See püha õimkond on iliskeskajal üks armastatumaid pilditeemasid ja on laiemalt seotud huviga Kristuse maise päritolu ja emapoolse suguvõsa kohta. Ja selle keskseks tegelaseks Neitsi Maarja Kristuse kõrval või mõnes mõttes ka võib ka öelda nende ees on püha Anna, ehk siis Kristuse vanaema. Ja püha õimkonna loo, tegelikult püha õimkond on ju konstruktsioon, see on nii-öelda välja mõeldud lugu ja selle baasiks on mitu erinevat keskaegset legendi. Ja kõige tuntum neist on siis see Trinuubiumi legend. See triis on ees juba ütleb ka ära, et asi on number kolmes ja see on siis legend Anna kolmest abielust. Neitsi Maarja vanemad olid Anna ja Joakim. Nad olid väga vagad ja usklikud juudid, aga nad olid lastetud ja nad nii-öelda olid väga kurvad seetõttu. Ja nad said oma esimese tütre Neitsi Maarja juba nii-öelda küpse seas. Ja pärast Neitsi sündi Joakim suri. Ja Anna siis selle legendi kohaselt abiellus teist korda ja abiellus siis Kleofasega, kes selle legendi kohaselt oli tegelikult Joosepi vend. Ja sellest abiellus sündis teine tütar, kelle ta nimetas Maarjaks ja pärast Kleofase lahkumist abiellus siis Anna kolmandat korda ja sai kolmanda tütre emaks, kelle ta nimetas samuti Maarjaks. Ja Neitsi Maarja õed siis selle loo kohaselt on ka Maarja nimelised. Ja need kaks Maarjat siis olid samuti emad ja püha õimkonna legendi kohaselt siis Jeesuse tädipoegadest viis on tuntud tema apostlitena. Kaasa arvatud siis Jaakobus vanem ja Johannes. Et see on siis nii-öelda selline suure suguvõsa lugu. Et nii-öelda tänase inimesena võiks küsida, et miks selline konstruktsioon või selline lugu üldse nii-öelda vajalik oli. Ja siin on ka väga nii-öelda olulised põhjused. Seda nii-öelda tehti selleks, et seletada nii-öelda kohti Uues Testamendis, mis olid mitmeti seletatavad. Et seal on nimetatud Maarjaid, Kristuse ristial, et selle nii-öelda loo kohaselt olid need siis tegelikult Kristuse tädid. Ja nimetatud on piiblis ka Jeesuse vendi, aga Jeesusel ei olnud vendi. Ja selle konstruktsiooni kohaselt siis need vennad olid tema tädipojad. Aga püha õimkond on väga levinud pilditeema just 15. sajandi lõpus, 16. sajandi alguses. Aga nii-öelda luterlikus ruumis me tegelikult püha Annat ja püha õimkond enam ei näe. Ta on selline üdini katoliiklik pilditeema. Ja pärast Trento kirikukogu ka katoliku ruumis püha õimkond hääbub ja pigem keskendutakse siis pühale perekonnale. See on siis Joosep, Maarja ja väike Jeesuslaps. Ja miks see hääbub? Et luterlikus ruumis põhiprobleem tegelikult oli sellel, et see on nii-öelda välja mõeldud lugu. Et see ei pea baseeru pühakirjale. Aga minu selja taga olev püha õimkonna retaabel on Brüsseli töö, et see on siis valmistatud tollases Flandrias ja seda kinnitab ka need pisikene kvaliteedi märk sinne Brüsseli haamrike. Et mis on omane just Flandria iliskeskaksetele linnadele on, et need nikerdatud, nii-öelda teekujulised nikerdatud retaablid, tagurpidi teekujulised, nikerdatud retaablid muutusid ülipopulaarseks eeskalt Põhja-Euroopas ja neid nii-öelda valmistati tõesti nagu mingid standardteoseid. Ja selleks, et hoida teoste kvaliteeti, siis iga tööetapp nii-öelda märgistati. Ja siis Brüsseli nii-öelda märgiks oli selline pisike haamrike. Aga ta on põnev teos seetõttu ka, et ta on suures osas ümber tehtud. See korpus, see kappise ja tiivad on algsed, siis 16. sajandi algusest. Aga 17. sajandi keskel Tallinna Raad, see asus siis nii-öelda paiknes raekojas kastis, Tallinna Raad müüs selle Jüri kirikule. Ja ilmselt see retaabel oli suhteliselt halvas korras, et ta tuli nii-öelda kohandada ja kohendada või ümber teha. Ja seda tegi siis Tobias Heinze. 17. sajandi poolel, esimesel poolel Tallinnas tegutsenud puunikerdaja, tõesti väga-väga tuntud ja väga kõrgetasemeline meister. Ja osad figuurid pärinevad siis sellest ajast.
Et algselt on siis siin keskel istuvad kolm naist, Püha Anna, Neitsi Maarja ja Maarja Salome ja üksikud mehe figuurid taga, aga see pealtise Kolgata grupp, see Kolgata see on uus ja siin äärtes siis seisvad apostli figuurid. Aga tiibadel, mis on kahjuks küll ainult osaliselt säilinud, on kujutatud siis legende Neitsi Maarja vanaema, ehk siis Kristuse vanaema, püha emerentia loost, kes on siis ka selline alles päris 15. Sajandi lõpul nii-öelda pühaku legendide nii-öelda lavale ilmunud tegelane. Kuidas õnnestus Nigulistel pääseda 1524. aasta pildirüüstest? Tallinna pildirüüste oli ühekordne sündmus ja see toimus septembri keskel 1524, siis 14. septembril. Ja see on mõnes mõttes ka sündmus, mida võib vaadata ainult siin Tallinna kontekstis või ka laiemalt, sest et need Läänemere ja Idakalda pildirüüsted algasid juba aasta varem ja nad nii-öelda lainena käisid siis enamus suuremaid linnu läbi. Et väga tuntud on Riia pildirüüsted tõesti ka mitmekordad ja Riias tõesti ka rüüstati ja kirikuid ja hävitati kirikuvara. Tallinna kirikurüüste on ühekordne sündmus, mille kohta on säilinud ka nii-öelda need rae reaktsioonina ilmunud siis nii-öelda korraldusi järgmistel päevadel. Ja me tegelikult ei tea tänaseni Tallinna pildirüüste tõelist ulatust, et kui palju siis jõuti rüüstata ja jõuti lõhkuda. Ja selle tollase kirjapandu kohaselt me teame, et rahvahulk, nii-öelda märatsev rahvahulk, siis tungis munkade, ehk siis dominiiklaste kloostrisse ja pühavaimu kirikusse. Ja Tallinna Nigulistesse püüti siis ka nii-öelda sisse tulla, aga kiriku eestseisja siis väga ettenägelikult valas kiriku ukselukud tina täis, mida see tõttu siis rahvas siia sisse ei saanud. Ja see tõesti ei ole legend, et see on kirja pandud küll hiljem, ligi 70 aastat hiljem, siis 1603, siis jops tunte poolt ka Niguliste kiriku eesseisjate raamatus. Kui nüüd ka küsida, et palju dominiiklastes või palju pühavaimus lõhuti, siis ühest vastust sellele ei ole. Et on tõesti võimalik, et dominiiklastes rohkem, sest et pinged vendade ja linnarahva vahel olid juba pikemat aega suhteliselt suured olnud. Ja kui vaadata ka teisi pildirüüstes olnud linnu, siis just kloostrid olid üheks esimeseks sihtmärgiks. Aga pühavaimu puhul ma arvan, et üks vastus sellel küsimusel on see, et kui pühavaimu tõesti rüüstati, siis kuidas see uhke Pärtnotke kappaltar tänaseni alles olnud on. Aga huvitav on ka see rae reaktsioon pildirüüstele, et Tallinna raad tegelikult mõistis selle väga kiiresti hukka. Juba järgmisel päeval ilmus siis rae korraldus, kus kästi kõigil, kes siis nende pahategudega tegelesid kirikutele need varad, mis kaasa peeti kohe tagastada. Aga seal öeldi ka seda, et linnakodanikud, kellel on kirikutes varasid, et nad ka nii tõelda viiksid need oma koju. Et nii-öelda kunstiajaloolane selle tegelikult ka näitab ka seda, et seda kirikuvara, me räägime nüüd kõrvalatorite varast, siis mõisteti eraomandina. Ja see ka näitab seda, et Tallinna raad tegelikult juba sügisel 1524 oli reformatsiooni suhtes positiivselt meelestatud. Ja Tallinna eripära ongi see, et see evangeelne liikumine kinnitab siin kanda ikkagi väga, väga kiiresti ja tänu Tallinna rae toetusele. Aga kui nii-öelda pildirüüstest veel rääkida, siis see sama uhke Maarja altari retaabel, mustpeade vendade retaabel, on ju ka, tema allesjäämine on seotud nii-öelda pildirüüste eelaimusega. Et kui Tallinna pildirüüste oli septembris 1524, siis augustis
mustpead, ehk siis vennad, viisid selle retaabli ja muu nii-öelda oma vara Dominiklaste kloostrist siis oma majja Pikale tänavale ja sinna nad jäid 500 aastaks. Et mustpead Riias võtsid väga aktiivselt pildirüüstest osa, ehk siis olid ise rüüstajate hulgas. Et siin Tallinnas nad valisid siis hoopis nii-öelda teise tee ja ilmselt see eelaimus, et see laine jõuab varsti Tallinnasse, oli tegelikult õhus pikalt tunda. Pildirüste kui fenomen oli tegelikult üldse omane varasele luterlikule ruumile, aga siin tuleb rõhutada seda, et Martin Luther ise oli täiesti pildirüste vastane ja ka oma kirjades rõhutas teda mitmel korral. Et nii-öelda laiemas kontekstis tulekski neid pildirüste aktsioone vaadata kui luterlusega nii-öelda mitte kokku käivaid sündmusi ja pigem need olid omased ajastule, mis oli muutuste keerises ja näitab inimeste reaktsiooni ja siis ebakindlatel aegadel. Kes oli Charles de Croix ja mis huvitavad lood temaga juhtusid ja miks pidas prantsuse kirjanik Alexandre Dumas teda Tallinna suurimaks vaatamisväärsuseks? Ja kes on peale Charles de Croix veel maetud Nigulistesse ja mis on nende hooaplaatidel iseloomulik? Ja Herzog Croix on Niguliste võib-olla üks tuntumaid tegelasi läbi sajandite. Ehk kuulus Liivimaa muumia on tema nii-öelda see lisanimi. Aga nagu nimi ütlebki, Charles de Croix, ta oli siis Flandria päritolu, nüüd see prantsuse nimekuju ja Herzog, aga ta oli kuulus sõjaväelane ja tal õnnestus oma pika seiklusrikka elu jooksul siis teenida väga erinevaid isandaid. Et ta oli Taani armees, siis Taani kuninga teenistuses, võitles rootslaste vastu ja ta võitles ka kuulsas Lundi lahingus 1676. Ja see on näiteks lahingus, meie Fabian von Fersen sai nii rängalt haavata, et ta veidi hiljem suri. Aga Herzog de Croix siis pikemalt oli Austria armees, siis Püha Rooma keisri riigi teenistuses ja jõudis ka Saksi armees lühidalt teenida ja sealt edasi siis ta läks Vene tsaari teenistusse ja jõudis peaaegu kõige kõrgema nii-öelda aukraadini, kindralfeldmarsali kraadini ja Narva lahingus 1700 siis määrati ta Vene vägede etteotsa. Ja keiser ise ei olnud lahinguväljal kohal, nii et tegelikult Herzog de Croix oligi see vägede juhataja ja õnnetul kombel, kellele õnnelikul kombel, ta alahindas rootslaste vägesid ja Rootsi väed tõesti olid vähemuses. Ja rootslastele tuli appiga tuisk ja see lahing kaotati suurelt ja Herzog võeti vangistusse ja Tallinn oli siis rootslaste käes ja toodi ta siia samasse Tallinnasse nii-öelda sõjavangi, aga nii kõrge auastme ja nii kõrge tiitliga mees siis loomulikult ei peetud nii-öelda luku ja riividaga, et tema oli siis nii-öelda vabakäigul ja võttis siis elult kõike, mis võtta andis, et tema armastas väga mängida, armastas väga pidutseda ja jättis endast siis maha meeletud võlad. Ja loomulikult siis heausklik linnarahvas ikkagi arvas, et nii nii-öelda kõrge tegelase puhul on lootus need võlad kätte saada. Aga Herzog siis suri juba 1702, olles siis 2 aastat lustlikult Tallinnasse veetnud ja jättis maha endast hiiglaslikud võlad. Ja loomulikult siis linnarahvas üritas neid kuidagi kätte saada. Ja need oleks olnud pidanud olema siis Herzogi sugulased, aga sugulased ei tahtnud midagi nendest võlgadest ega lahkunud Herzogist kuulda. Ja tegelikult Lübecki õiguse kohaselt, kui inimesel olid võlad, siis võis ta jätta matmata. Ja see on tegelikult põhipõhjus, miks see õnnetu Herzog siis maamulda ei sängitatud. Ja teda hoiti siin Nigulistes,
aastakümneid ja ka nii-öelda hoiti ja koguti rendiraha, et Niguliste kogutud siis mingi intervalli tagant anti siis raele jälle teada, kui palju siis nii-öelda hertsogi hoiustamise eest võlgu ollakse. Aga kirik on selline kuiv koht ja hertsog siis tema keha mumifitseerus, et siis mitukümmend aastat hiljem siis avastati, et hertsog on muumiaks saanud ja 19. sajandi alguses siis saadi luba hertsogi muumiat linnarahvale ja linnakülalistele näidata. Ja ta pandi siis välja Niguliste kirikus, et ta on olnud siin tegelikult nii-öelda ekspositsioonis mitmes eri kohas. Esmalt siis klotikabelis, et see on see uhke 17. sajandi auakabel ja hiljem ka Rooseni kabelis, mis on üks kõige väiksemaid auakabeleid, mis siin samas Nigulistes on. Aga 19. sajandi reisiraamatutes siis hertsog oli alati ära nimetatud, kui üks Tallinna kõige põnevamaid vaatamisväärsusi. Surmatantsu maal tollal tollast turisti nii ei paelunud. Üks põhjusi võib olla ka see, et tegelikult Surmatantsu maal oli kaetud mitme nii-öelda ülemaalinguga sellel ajal. Aga 1870. aastatel ikkagi saadi aru, et selline kõrge sõjaväelase ja tsaarile lähedal seisnud isiku niimoodi ilmarahvale näitamine ei ole tegelikult kohane. Ja siis kõrgemalt poolt tuli otsus, et hertsog tuleb siis maha matta. Ja seda ka tehti ja ta maeti klotti kabelisse. Kuigi 1890. korraks ta võeti välja, et meil on ka sellest ajast foto hertsogi muumiast. Aga kui Nigulist 1944 põles ja seda hiljem taastama hakati, siis õnnetu hertsog kaevati jälle välja ja ta siis 1970. sängitati lõplikult siia Nigulistel põhja eeskotta. Et tema hauaplaat on siis siin samamoodi väljas. Ja ma pean ütlema, et tegelikult inimesed ei ole teda unustanud, et on väga palju külastajaid ja külalisi, kes ikkagi küsivad tema kohta ja tahavad näha seda hauaplaati. Et ta tekitab ikkagi elevust tänase päevani. Kes on veel maetud Niguliste kirikusse ja mis on nende hauaplaatide iseloomulik? Niguliste on olnud sajandite vältel viimne puhkepaik väga suurele osale tallinlastest. Ja see on üks Tallinna ju kihelkonna kirikutest. Ja see tähendab seda, et Niguliste kiriku kehelkonna kõige jõukamad ja auväärsemad liikmed said maetud siia pühakotta sisse. Aga Niguliste ümber oli ju ka surnuaed, kuhu siis maeti kuni 18. sajandi teise pooleni. Aga Niguliste puhul ja enamasti kirikutesse sisse maeti siis kõige jõukamad ja auväärsemad koguduse liikmed. Ja enamus neist, kes on nii-öelda viimse rahupaiga siin leidnud on, siis on Tallinna jõukad kaupmehed, raehärrad, pürgermeistrid ja väga paljud tegelikult meie kunstiajaloos tuntud nimed. Näiteks Mihkel Sittov oli maetud siia samasse Nigulistesse, ka tema vanemad on siia maetud. Tobias Heintse, kellest oli juttu püha õimkonna retaabli juures, oli siis samuti Nigulistes maetud ja minu pilgu ees on praegu siis Adam Pampe, kuulsa Tischleri auaplaat, kes samamoodi siin oma viimase rahupaiga leidis. Mis on tegelikult Allinna kirikute puhul oluline on see, et ikkagi meie kunstiajaloo või ajalookirjastuses me seostame seda alati neid nii-öelda kaupmeskonnal, ka Tallinna raega, ja Niguliste, et eriti just selle Saksa kogukonnaga ja Tallinna toomkirik on see Harju-Viru vasallkonna või aatelkonna panteon ja tihti me eeldame, et aadlike Allinna kirikutesse maetud, et tegelikult maeti küll, et Nigulistesse samamoodi ja Olevistesse ka. Ja mis on väga nii-öelda huvitav Niguliste puhul on see, et me teame üpris täpselt, kes siia maeti, et pärast suurt
suurt katku, kui suur osa Tallinna elanikkonnast suri, siis alustati Nigulistes uut auaplaatide nii-öelda raamatut. Et auaplatsid kirika siis rentis või müüs perekondadele, tsunftidele, kildidele ja nii-öelda alustati nullist, kuna lihtsalt elanikkond nii-öelda oli läinud. Ja tänu sellele auaplaatide või aukohtade raamatule me tegelikult teame, kes Nigulistest siis enne teist maailmasõda sajandite vältel oli siis ühte konkreetsesse auakohta maetud. Aga need hauaplaadid on, jah, need on Tallinna poest, need on väga suured, nad siis katavad seda keskaegset või no, ka varauusaegset auakambrit. Nad on alati suguvõsa, perekonna, tsunfti, kildi omad. Hauaplats ei olnud kunagi ühe, kahe, kolme inimese plats, et sinna maeti sajandite vältel pereliikmeid. Ja seal oli kümneid ja kümneid siis lahkunuid ja need on suhteliselt suured ka, et kui me siia põrandamindega vaatame, et need hauaplatsid on tegelikult ju oma mõõtmetelt sama suured kui need hauaplaadid ja nad on siis kuskil 2-3, noh, reeglina 2,5 meetri sügavused. Ja tollal ikkagi kirikutesse sisse maeti kirstuga, et jah, ja Nigulistes muidugi tihti küsitakse, et kas ja kui palju meil siin neid kadunukesi veel füüsiliselt alles on, siis tegelikult väga vähe, et teise maailmase järgse taastamise järel ikkagi enamus leidsid uue rahupaiga. Mis kabelid on Niguliste kirikus? Niguliste kirik on päris rikkalik oma kabelite poolest ja tõenäoliselt kõige varasemad kabelid, mida me teame, on siis Barbara kabel, mis oli siis põhjaküljel, ja Püha Jüri kabel. Püha Jüri kabelid tänasel kujul enam alles ei ole. Et meie põhja eeskoda laiendati siis 16-17. Sajandil ja siis nii-öelda see Jüri kabel tehti suuremaks ja ta sai teise nimetuse. Aga Püha Barbara kabel, jah, tõenäoliselt asus põhjaküljel on kustialaliselt vaielnud täpse asukoha osas, aga on võimalik, et ta paiknes siis seal, kus on tänane väike kabel, et see väike kabel tänasel mäeval mõjub nii-öelda pikijoone laiendusena. Ja Nigulistes oli ka Maarja kabel ja on tõenäoline, et Maarja kabel oli tegelikult tornialune ruum, mida siis nimetati Maarja kabeliks. Ja praegu me seisame siis Antoniuse kabelis, mis siis kogu keskaja vältel oli tegelikult tuntud Matteuse kabelina. Et see Antoniuse kabeli nimetus, mis meil on tänaseks on nii suupärane ja me oleme sellega nii harjunud, et tegelikult see tuleb alles 16. sajandil, lõpul 17. sajandil. See on ka selline varauusaegne, hoopis nii-öelda luterliku perioodi nimetus. Ja üks põhjus võib olla see, et siin oli kujutatud Püha Antoniust ühel vitraasil. Et see on tõesti ka siin rahvapärane nimetus, mis võeti siis kasutusele. Aga Nigulistes kabelite kõrval on olnud ka luukambreid, et me teame, et siin oli kaks väiksemat luukambret. Mis on iseloomulik Tallinna Rootsi Mihkli kiriku baptiseerumile ehk ristimiskabelile? Jaa, Rootsi Mihkli kiriku ristimiskamber on tegelikult ainus ristimiskamber, mis meil Eesti aladel säilinud on. Ja ta on luterlikus perioodis, siis 17. sajandi teisest poolest, tõenäoliselt 1670-80. Aastatest. Ta on väike kamber, asuurne ja seal keskel oli siis ristimisnõu. Ja just see ristimisnõu ise ei ole tänaseni alles. Ja seda ristimisnõud siis kattis see uhke baldahiin. See baldahiin on alles. Kui nüüd eemalt vaadata, siis jääb mulje, et see baldahiin on selle ristimiskambri katus. Et tegelikult on see ristimisnõu kaas. See käis seal peal ja seda oli võimalik siis trossiga üles alla tõsta, aga tõenäoliselt ikkagi enamus aega niimoodi oli üleval, niimoodi pidulikult siis selle ristimiskoha kohal. Ja ristimiskambrid olid väga iseloomulikud varauusaegses luterluses, sest et ristimine on ju esimene sakrament ja sellega
saab siis ristitav kogu selle luterliku koguduse liikmeks ja ristimise nii-öelda toiming, just see laste ristimise toiming on ju hästi oluline intiimne peresündmus, aga samas on see ka kogudusele väga oluline sündmus ja just need ristimiskambrid nii-öelda lahendavad selle, et see ristimistoiming on sellises pisikeses väikeses ruumis, samas on ta suurne, läbipaistev ja nii-öelda kogu kogudus saab sellest osa ja on kohal. Sellised ristimiskambrid olid, neid ei ole palju, aga neid on Põhja-Euroopas siiski Saksaladel, aga ka Rootsis. Ja arvastades, et varausel me olime Rootsi kuningriigi osa, siis tõenäoliselt, et see idee on ikkagi tulnud Rootsi suunalt, et näiteks Vesterosi toomkirikus on väga uhke ja sama tüüpi ristimiskamber, mis on veidi varasem siis kui meie oma. Niguliste kiriku ümber on ka üks puu ja üks värav. Võib-olla öelda nende kohta ka paar sõna. Ja Niguliste kiriku ümbrus on ju tänasel päeval selline tore pargiala, aga keskajal just see nii-öelda kiriku lähiümbrus, et siin oli ju surnuaed ja siia ju maeti. Ja see pärn, mis meie Antoniuse kabeli nurgal on, see Kelhi pärn on oma nime saanud siis Kristjan Kelhi järgi. Ja Kristjan Kelhi on siis põhjasõja eelse rootsiaegse Eesti võib-olla kõige tuntum kroonik, kes siis ka kirjeldas oma kroonikas seda suurt näljahäda, siis 1690. aastatel oli ka selle koleda põhjasõja tunnistajaks. Ja oli pastor siis näiteks Järva Jaanis. Ja see kuulus Kristjan Kelk siis põhjasõja lõpuaastatel sai Niguliste kiriku pastoriks, aga ta suri kohe, ta tegelikult pastorina siin teenida ei jõudnud. Aga ta maeti siis Niguliste surnuaiale ja tõenäoliselt siis selle noore pärna alla ja see pärn on nüüd tegelikult üks Tallinna kõige vanemaid puid või ta on üldse üks Eesti vanemaid puid. Ja teda on määratud ju ka aegade jooksul, et tõenäoliselt see puu on siis pärineb ise 17. sajandi lõpust, et tegelikult Kelhi ajal ta juba oli nii-öelda noore puuna olemas. Aga see nõelasilm on siis osa Treppi tänavast. Et see Harju tänava aljasala on ju praegu selline tore roheala, aga enne teist maailmasõda oli see tiheda hoonestusega. See ka keskaegne Tallinn siis üleni tihedalt kaupmeeste maju täis ehitatud, aga just see pisike, siin majade vahel oligi selline pisike Treppi tänav ja see nõelasilm on siis see väike värav, et see tõesti kaugelt vaadates ongi sul pikitsast tänav ja see väike värav, et ta mõjub siis nagu nõelasilmana ja see taastati siis vähem kui 20 aastat tagasi kuskil 15 aastat tagasi, aga seda jah, Harju tänavalt Niguliste poole vaadates tasuks jah, endale meelde, et see linnapilt siis 100 aastat tagasi oli hoopis teine kui tänasel päeval. Niguliste kirik sai Rootsi ajal toimunud ümberehitusel oma monumentaalse renessansvormides torni, mis viidi lõpule 1695. aastal ning samuti oma sissekäigu fassaadi puust sammas portaaliga. Ning samal ajal Kristuse figuuri viilul. Kiriku väärtuslikemaid rootsiaegsed mälestisi on Ingerimaa asehalduri Bogislaus von Roseni poolt 1624. aastal annetatud renessansstiilne kantsel. Selle kantsli alussambaks oli praegu kirikus eraldiseisev püha Kristoforuse kuju. Edasi sama Rooseni poolt annetatud harukordselt meisterlik hilisrenessansvormides nikkertepitaaf aastast 1651, mille keskpildi esiplaanil näeme palvetavad annetajat ja ta kaht abikaasat, sest Roosen oli kaks korda abielus.
mis juhtus Niguliste kirikuga 1944. aasta märtsis ja milline nägi välja Niguliste renessaans pingistik? Niguliste on üks Tallinna märtsi pommitamise sümbolobjekte. 9. märtsi öösel 1944, kui nõukogude väed Tallinnat pommitasid, siis Niguliste kirik sai pommi tabamuse ja kirikutorn süttis. Ja kirikutorn tegelikult töötab nagu korsten, et see tuleleek sai sealt tornist jõudu juurde, tuli pikijoonesse ja kogu sisustus, kõik mis siin sees oli, siis hävis sellel märtsi pommitamise ööl. Ja kunstialalasena ma tõesti ütlema, et see oli nagu tohutu kaotus, sest et Niguliste kiriku sisustus oli tõesti erakordne. Et Niguliste oli mitte ainult keskajal, aga vara uusajal, mitte Tallinna, vaid ma julgen öelda üks Läänemere idakaelda üks jõukamaid linnakirikuid. Ja see luterlik sisustus, varauusaegne kirikukunst, mis siia sisse jäi ja siin ära põles, oli tõesti erakordne omas ajas. Niguliste kiriku renessaanspingistikud ju pärinesid juba 16. sajandi keskpaigast. Et need siis Tallinna rae tellimuselt siis telliti 1556-57. Aastal erakordselt vara. Kogu Läänemere ruumi, kogu nii-öelda selle uue luterliku ruumi kontekstis. Ja need olid luterliku pildiprogrammiga, need kujutasid siis seaduse ja armu allegooriat, mis oli siis see uus luterlik või luterlikust pilditeoloogiast lähtub nii-öelda see pilditeema. Ja Nigulistes oli väga uhke epitafide ja vappe epitafide kogu ja need kõik siis hävisid. Muidugi võib siin kõrval küsida, et miks kõik teosed ei hävinud, et kuidas on surmatants alles need uhked retaablid ja ka lühtrette kogu, sest et Niguliste puhul me tihti unustame, et tõenäoliselt Eesti kõige uhkem kiriku lühtrite kollektsioon on siin ja need on kõik ajaloolised lühtrid. Ja nimelt 1943 juba ettenägelikult, see on siis Saksa okupatsiooni aeg, siis see Niguliste kunstiteosed siis osaliselt evakueeriti, et milles see valik, et loomulikult lähtuti siis esmalt need keskaegsed teosed, kõige olulisemad teosed ja teised poolt siis asjad, mida on lihtsam nii-öelda välja viia. Ja Tallinna surmatants, et see oli hoiul siis Järlepa mõisas, tõenäoliselt ka Maarja altari retaabel, see mustpäde retaabel ja mitte ainult Niguliste varasid ei viidud sinna, vaid ka teistest Tallinna kirikutest. Aga näiteks see Hermen Roode uhke retaabel, et see oli siis Kikendi kökis ja pärast sõda oli see hoiul siis olevistest. Ja Niguliste lühtrite kollektsioon siis samuti vanalinna kaitsetornides ja ka bastioni käikudes tegelikult hoiti neid varasid. Et ainult siis tänu sellele need pääsesid. Et miks osati evakueerida on see, et see 43. aasta oli juba nii-öelda sõja mitmes aasta ja teati juba varasemast kogemusest, et mis võib juhtuda. Et näiteks sama Lübeck, millest meil mitmel korral juttu on, siis Lübeck, kui ju pommitasid jällegi liitlased. 1942 oli Lübecki pommitamine ja Lübecki Maarja kirik siis põles ja Maarja kiriku sisustusest ei ole ju peaga mitte midagi alles. Kuidas suhtus nõukogude võim Niguliste kirikusse ja kas Niguliste kiriku remontimine ja taastamine tekitanud nõukogude võimus küsimusi? Nigulistest kujunes pärast sõda Eesti kunstiajaloolaste ja muinsuskaitse nii-öelda sümbolobjekt. See taastamislugu on erakordne ja seda alustati juba 1950. aastatel. Et on muidugi on erinevaid legende ja müüte, et Nigulistes seda aeti teha ateismi muusium ja on alati küsitud, kuidas see võimalik on. Et loomulikult üks on see, mida arutati ja mis nii-öelda paperil oli, aga tegelikult Niguliste taastamise tegi suuresti võimalikuks see, et tollastel muinsuskaitsetel kunstiajaloolastel nende sõnal oli kaalu ja usuti, et see on võimalik. Siit kõrvalt on ju näited, et näiteks Pärnu Niguliste, mis samuti sai pommitapamuse, ei olnud tegelikult palju halvemas korras kui Tallinna Niguliste, aga seal varem, et siis tõmmati maha. Või samamoodi näiteks Narva vanalinn, seda barokne vanalinn, seda oleks olnud võimalik taastada, meil on tantsigi näide. Et seda ei tehtud, aga Niguliste, mina ütles küll tänusõnad
kogu sellel suurel kunstiajaloolastele muinsuskaitsjate plejaadile siis Elmi Üprus, Villem Raam, aga Niguliste puhul eeskätt Mai Lumiste ja Rasmus Kangropol, et tegelikult Mai Lumiste tema oli suuresti selle taastamise kontseptsiooni autor ja kuni siis tegelikult kuni maja avamise 1984 siis nii-öelda lähtuti temast ja Lumiste jaoks ju kõige olulisem oli hoone ise, et Niguliste on muuseumi objekt number 1. Ja see otsus, et see hoone taastatakse muuseumina, no see oli algusest peale selge, sest nõukogude perioodil ei oleks olnud üldse võimalik seda kirikuhoonena taastada. Et see oli tegelikult tollase taastamise alus. Aga noh, Niguliste puhul on ikkagi erakordne see ulatus, et seda on ka täna selle vaatajale, mitte ainult linna väliskülalisele, aga meie oma inimesele, et noh, seda on raske aduda, et tegelikult ju ligi 2/3, 3/4 hoonest oli varemetest. Et kui me praegu siin ruumis ringi vaatame, siis piilareid, koori piilareid, aga pikkihoone piilaritest ainult üks on originaal või siis väikesekabelised piilar on originaal, et tegelikult on need kõik ju hiljem taastatud. Aga taastati nii, et kõik, mis alles oli, hoiti alles, et samamoodi siin me saame tänasel päeval ju näidata siin müüriseintes neid algkiriku jälgi. Aga mis on ka hästi omane Niguliste taastamisel on see, et hoone restaureerimisel avati kõik ehitusetapid alates 13. sajandist, et seda me tegelikult Eestis teiste kirikute või pühakodade puhul ei näe, et just see nii-öelda taastamine ja muuseumine ja taastamine nii-öelda lubas seda teha, et see pühakoda on tegelikult loetav 13. sajandist kuni siis tänase päevani. Ja. Mis juhtus Niguliste kirikuga 1982. aastal? Niguliste ju taastamine võttis aega 30 aastat ja need vanemad meist teavad või nii-öelda meie põlgend, kes tollal nii-öelda päris väikesed lapsed olid, teavad ju aastat 1980, kui oli suur olümpiaasta. Ja olümpia eel oli ju hoogne vanalinna taastamine ja tegelikult ideaalis taheti ju Niguliste avada 1980, siis regatti aastaks. Aga ei jõutud. Ja 1982 siis Niguliste oli peaaegu valmis. Tegelikult siseviimistlus oli tehtud. Orel, see uhke orel, mis meid tänaseni rõõmustab, oli samamoodi siin olemas ja püsti, kui Niguliste torn süttis. Niguliste torni süttimise ja põlengu kohta on hästi palju lugusid ja müüte. Aga tõenäoliselt oli ikkagi tegemist sellise hooletusega. Et siin tõesti oli väga palju ehitajaid sees ja see oli ka hooletusjuhtum. Aga Niguliste torni kiiver siis põles, kukkus nii-öelda murdununa pool vildakile ja siis nii see oli. Aga sellest mõttes ei lastud ennast heidutada, et ehitati uus torni kiiver ja maja avati siis 2 aastat hiljem. Orel pääses tegelikult tänu sellele, et olid ja siiani on tornis väga korralikult tuletõkke uksed ja see orel sai ainult enda neid veekahjustusi siis nii-öelda torni kustutamisel. Aga selles mõttes väga vedas, et ekspositsioon ei olnud sisse toodud. Et see tegelikult oli hästi nagu, see on tõesti niimoodi nädalate küsimus. Kes külastas Niguliste kirikut 1993. aastal ja kas Nigulistet on külastanud ka teised kuulsad inimesed? Nigulistel oli suur au vastu võtta paavst Johannes Paulus teist 1993. aastal. Aga Niguliste võõrustab tihti erilisi ja auväärseid külalisi. Et väga sageli riigivisiitide ajal siis tullakse meie uhket maja ja uhket kollektsiooni külalistele näitama. Ja suur rõõm oli selle aasta mais siis vastu võtta Rootsi kuningapaari. Rootsi kuningas Karl Gustav ja kuningana Silvia siis nii-öelda eelavasid meie näituse Mihkel Sitta põhjas, mis on siis Eesti ja Rootsi koostöö väga ilus ere näide. Kui tihti on Nigulistes kirikus jumalateenistusi? Nigulistes jumalateenistusi enam ei peeta, kuna me oleme Eesti kunstimuuseumi maja. Et siin on siis väljas Eesti keskaja kunstikollektsioon. Et
et ja viimased, ma julgen öelda, et siis ligi 40 aastat, aga no, ja tegelikult kui arvestada siis 44 selleks murdepunktiks, siis tegelikult siin jumalateenistusi, siin on mõned korrad ainult erandkorras siis peetud, et näiteks kui Tallinna Jaani kirik siis ligi vähem kui 20 aastat tagasi remondis, et siis olid pühapäeviti, siis nad nii-öelda käisid siin meie juures. Nigulistes on võimalik näha Polnesi püha õimkonna altari retaabel Põhja-Rootsist. Kas see altari retaabel on suure tõenäosusega valminud Mihkel Sittovi Tallinna töökojas 1510-ndatel, 1520-ndatel aastatel? Ja praegu on Nigulistes suur rõõm näidata rahvale meie kuulsa Tallinna meistri Mihkel Sittovi töökoja teost. Ja see näitus on osa suuremast samanimelisest uurimisprojektist, rahvusvahelisest teadusprojektist ja näitus on nii-öelda see vaheetapp. Ja see on selline erakordne võimalus tuua siis kokku teosed, mida on võimalik seostada Mihkel Sittovi Tallinna nii-öelda tegutsemisajaga ja meistritega, kes temaga koos samal ajal siin siis töötasid. Sittovi erakordne karjäär Euroopa õukondades on tegelikult pälvinud lääne kunstiajaloolaste ja ka meie kunstiajaloolaste tähelepanu väga palju, just eriti viimastel aastatel. Aga Sittovi puhul on väga oluline see, et ta sündis Tallinnas, ta suri Tallinnas ja ta töötas siin ligi 15 aastat meistrina. Ja me teame, et tal oli oma töökoda ja me teame kirjalikest allikatest, et tema töökojast telliti ka altari pilte, altari tableid siis Põhjamaadesse, et see Mihkel Sittov põhjast tulebki sealt. Aga see Polnesi retaabel, mis on minu selja taga, et seda on seostatud Sittovi nimega alates 1980-ndatest, aga füüsiliselt on see üleval põhjas. See Polnes on tõesti üleval põhjas ja see on olnud nagu kunstiala kirjutusest väljapool. Et seda erakordsem on see, et me saame seda uurida ja seda erakordsem on see, et see on sellisel keerulisel ajal, nagu meil praegu on ja me räägime Ukraina sõjast ja me räägime post-Covid-ajast, et selline teos on üldse Eestis ja Tallinnas. Ja uurimisprojekti käigus meie julgeme küll öelda, et see on Sittovi Tallinna töökoja töö 1510. aastatest. Ja Sittovile on siis omistatavad need maalid, aga ka tegelikult on need skulptuuride polükroomia, et ta on teinud seda osaliselt ise ja osaliselt siis oma nii-öelda õpipoiste või sellidega. Aga selle teose nagu üheks võtmeks on see korpus ja need erakordselt meisterlikult teostatud skulptuurid. Ja Sittovi nii-öelda käekirja me näeme küll tiibadel nendel apostlite figuuridel, aga see on ka loetav ja nähtav nende teoste skulptuuride polükroomias, et siin tõesti need erakordselt melanhoolsed ja sellised mõtlikud mehenäod iga kurd ja iga detail väga täpselt maalitud, et me näeme ka tegelikult seda Sittovi portreede puhul. Aga võib-olla tahaks ka nagu rõhutada seda, et tõesti, et see teos on siin Tallinnas, et see on erakordne, aga ta tekitab ka väga palju uusi uurimisküsimusi, et kui see on Sittovi Tallinna töökoja töö, et kes siis tegid need skulptuurid ja see sundis meid heas mõttes vaatama ka teisi Sittovi kaasaegsed, kes temaga siin samal ajal töötasid ja see tõttu on siin näitusel ka väljas väga huvitavid skulptuure, nii puitskulptuure kui kiviskulptuure, mis on siis Tallinna meistrite tööd. Ja meie julgeme siis siduda need Polnesi retaabli skulptuurid meistritega, kes teostasid Ants Pavelsi genotafi skulptuurid. Ja osad nendest meistritest tulid Münsterist ja Münster oli siis tollal Saksamaal üks kõige olulisemaid raitkivi või skulptuuri keskusi. Miks ehitati klaaslift Nigulistesse ja mida hoiti keska Niguliste võlvide peasetel? Tegelikult lifti unistus Nigulistes on väga pikk ja see läheb Niguliste taastamisaega juba 1978. aastatesse ja lift oligi võimalik tänasel päeval ehitada tänu sellele kunagisele unistusele, sest et
Niguliste on ju ajalooline hoone, aga ta on taastatud ajalooline hoone. Ja Niguliste torn, ju, mis põles 1944 ja 1982, et ta on ka suuresti ikkagi uuena üles ehitatud. Ja nõukka ajal siis ette nägelikult jäeti torni keskele see lifti šahti ruum. Ehk et torna mitme vahekorrusega, aga nii-öelda tollasest ajast on siis nii-öelda olid iga vahekorruse nii-öelda keskelt need ümmargused avad. Ja kuskil 5 aastat tagasi see unistus nii-öelda sai uuesti kalevi alt välja võetud. Ja Niguliste lift tegelikult võimaldab meil avada ühe väga nii-öelda põneva ja olulise osa sellest kirikust. Et see on nii-öelda ajalooline hoone, ja tänu sellele liftile on ta ligipääsetav nii-öelda peaaegu nüüd igasse nurka. Ja see lift võimaldab ju üles minna ka erivajadusega või ratastooliga inimestel. Ja ma pean ütlema ka, et ma ju ise tornis enne lifti ehitust ju mõned korrad aastas käisin, et tõesti ainult nii-öelda omadele ja ta tavakülastaja sinna kunagi ei pääsenud. Aga ta annab ka meile palju lisaväärtusi ja lisaruumi, et tõesti see 4. korruse vaateplatvorm on tõesti fantastilise vaatega, et sul on võimalik siis näha kogu Tallinna vanalinna nagu peopesal, aga ta annab ka meile lisaruumi, et torni vahekorrustel on ju meil uued näitusepinnad, 3. korrus on praegu nii-öelda ootel, aga 2. korrusel on väljas Eesti kirikukellad, selline väike kodutute kellade varjupaik. Et see on siis üks selline nii-öelda tore nii-öelda muutus. Ja lisaks tornile ju ja liftile ja Niguliste sai ka väikese kabeli galerii, et üks selline suur avatud kabeliruum siis sai 2. korruse, et tänu sellele me saame siis näidata ka meie keskaja puuskulptuuri kollektsiooni nii-öelda kompakse ja ühtsena. Aga Niguliste võlvide kohta, kui sa küsisid, et jah, et ka keskajal või ka hiljem oldi väga praktilised, et see on ju kaupmeeste kirik ja võlvidel hoiti kaupu. Et see tõttu ka on meil väga palju põnevaid müürikäike, et kus siis mitte ainult ei pääse torni, vaid ka võlvide peale. Ja kas Niguliste on olnud ka nii-öelda kaitsekirik või veel redupaik, et see on täiesti nagu võimalik, aga kindlasti pigem siis linnamüüri eelsel ajal. Ja viimased küsimused. Mis on Niguliste kirikmuuseumi suurimad aarded, kas need on õbetaarded ja mida huvitavad pakub Niguliste väikestele ja suurtele inimestele? Niguliste aardeks on, minu jaoks on tegelikult kogu kollektsioon ja need uhked põhjasaksa ja madalmad retaablite surmatants. Aga Nigulistes on ka üks nii-öelda varanduse kamber või hõbeda kamber, kus on siis väljas Eesti kunstimuuseumi hõbeda kollektsioon või väärismetalli kollektsiooni kõige erilisem osa. Ja nimelt siis Tallinna kildide ja tsumftidega eeskätt mustpeade vennaskonna hõbeda kogu. Ja Tallinn on üldse nii keskaja või varuse mõttes erakordne linn, aga see õbeda kogu see, et meie kildide, tsumftide ja mustpeade õbe on nii kompaktselt säilinud, seda tegelikult siin põhjas ei ole. Ja näiteks Riias samamoodi mustad ja samamoodi kildide ja tsumftid, seal ei ole need kollektsioonid niimoodi alles. Ja mustpeade õbeda kogu on tõesti säilinud, tõesti niimoodi ajast aega, et kõige varasemad teosed siin on siis keskajast, see kuulus õbe pappakoise maigrahvi laskmisvõistluse siis trofee auind ja siin on tõesti väga uhked hirvejalgpokaalid, Vene tsaaride kingitused mustpeadele, väga põnevad jooginõud, mis näitavad just mustpeade seda joogi- ja pidutsemiskultuuri. Ja viimased näited on tegelikult kuni siis 20. sajandi alguseni. Ja samamoodi on väga huvitav kildide, eriti kanuti kildi õbevara, mida saab siin näha. Ja meil on väike vitriin natukene väljas ka kiriku hõbedat. Niguliste on selline elav muuseum, et meie hoida on ju Eesti vanema kohaliku kirikukunsti pärand. Ja lisaks meie uhkele püsiekspositsioonile me ju tegelikult väga aktiivselt teeme näitusi, et hetkel väljas oleb Mihel Sito põhjas on üks osa sellest, aga Niguliste on
alati teinud väga põnevaid haridusprogramme ja just see hariduslik osa on muuseumile äärmiselt oluline ja tähtis. Et see tõttu ma julgen öelda, et meie kooliajal on maja alati lastest tulvil ja täiesti uue hingamise, uue näo on meile andmas, me veel oleme algusjärgus, on andmas meile ikkagi see torni avamine ja see lift. Et ma julgen öelda, et see toob meile täiesti uut ja teist tüüpi publikut, et see on ka meile väljakutse. Et kui Nigulistesse on senil leidnud tee selline ajaloo või kunstiajaloo, religiooni huviline külastaja, siis nüüd on see skaala palju laiem. Suur tänu! Lugupeetud vaatajad, te vaatasite täna saadet Niguliste kirik. Saate külaline oli kunstiajaloolane, filosoofiadoktor Merike Kuriisoo. Aitäh, et vaatasite meid!